Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá gvray mòngkà svng tálv́m wàí mvtú nø vmv́ng yà ngì we kàru bok vrá lá lú nò we wa we kà go íe. 2 Koqkv́m 22 tut 8 ciq. Wekvt shvrúngshú vgo pè Hilkiaí kàru vrūshú pè Shafan svng, dvrá kàru bok nø Yehowa tø̀ngnø vdòng taq ngàí lá lún bǿngà a lò nø, kàru we bok Shafan svng zí bǿà kvt a ngí røòe. Vnvm vchvng rìé, yalòng nø Yosia nø Yuda móng koqkv́m wáshì dvgvp shànshér kàru rvdul lá lú nò lòng íe. Tiq shànshér kàru rvdul lá lún we mvshǿl tvrà. Vmv́ng yà ngì we shànshér kàru lá lún we. Tiq rvtø̀ Yuda móng koqkv́m rì kèní màshvlá vtvng í we Manaseò ang pvlí pè Josiaí øpmò rvtø̀ taq í yà ngì. Josiaí øpmò rvtø̀ taq Israel cèrì nø pvrà hang noqngø̀m we nvng vjàng laqyà tìn we rvtø̀ íe. Bal pvrà kaq gø noqngø̀m we, mandanrì muqlàng kùrnip-rì svng noqngø̀m we wa rvtø̀ í yà ngì. Gvray kaq svng shvngbeí vnáò we rvtø̀ íe. Gvrayò kà dvtutshú kèní gvray kà tá lú nò nìgø angmaq shvngbe vtùshú lè wáshìe we rvtø̀ taq yadø bø̀n yà ngìe. Vní koqkv́m nø Josia íe. Ang nø vbat 8 nǿng wa íe. Yoda móng svng 31 nǿng øp yà ngà. Ang nø gvray mv́rdv̀ng taq døngman dø riqmè. Gvray kaq lá dvzaqshì nø noqngø̀m tø̀ngnø svng gø vrá dvcøp dvzaqshìe, dvshér dvzaqshìe. We rvtø̀ taq vmvng we shànshér kàru bok lá lú nò we íe. Vshø̀m lá lú nò we kàru bok nø Moshi dvrá bok la íe. Gvray mòngkà angshv́r lá lú nò rvt angmaqí røòe. Mèvní shànshér kàru lá lú nò lòng svng kadøwa vtv́nshìe ma. Koqkv́m pè Josia nø vbì pv̀n kèní vtv́nshì we yv́ng lúnshìe. Tiq 2 Koqkv́m 22 tut 11 ciq. Josia nø ang vdè ni gvray mòngkà svng rø mvyǿ we, tá mvyǿ we nøt v̄le. Gvray mòngkà táò kvt Josia nøt mvcø̀n nø nøt køn we cipshì we nøt v̀l daqì. Vní koqkv́m Josia nø vmvng we shànshér kàru bok kèní gvray kà tá lú nò rvt ang bèlaq dí ngò nø nøt língshìe. Vshø̀m koqkv́m Josia nø móng vsvng rì shvngbe dvhø̀ taq shànshér kàru bok rǿò nø 2 Koqkv́m 23 tut 1 ciq kèní 2 ciq tāshì dvzá ròe. Israel dvcì cèrì nvng gvray v́lshaq kàgvp lòng angshv́r tiqbaq vrá shvdø ngòe. Vbì shànshér tø̀ngnø svng dvshàn dvshér we bv̀nlì wàòe. Pvrà hang noqngø̀m vtóng rì dvshèròe. Mòngkà bok kèní wa móngdàn shøl we bv̀nlì angshv́r vrá ngòe. Noqngø̀m bv̀nlì rì pvlàcè taq angshv́r vrá ngòe. Yalòng nø vnvm vchvng rìé, shànshér kàru bok yv̀ng bǿà kvt Josia koqkv́m kèní móng vsvng rì høshaq vdoq vdv́ng we bv̀nlì wáshì yà ngì we tvrà íe. Mèvní dèní shànshér kàru kèní nøngmaq vdoq vdv́ngshìlv́m tvrà rì. Vnvm vchvng rìé, dèní nøngmaqí shànshér kàru kèní lá lúnlv́m vshø̀m vtú v̄le. Tiq shànshér kàruò vmíng vkv́ng svng lá lún ràe. Shànshér kàru bok nø rvgaq tø̀m mvshǿl nvng dikbàn paqzí taq nø vmíng vkv́ng màvl. Inìgø pvlàcè dang nvng cing dø wa vmíng vkv́ng v̄le. Pvlàcè lap dvpvt gvrayí dvtan we íe. Chutchv́ng tvrà nvng gvrayí shaq vzv́ngshaq mòngkà íe. Vní vdè dvpvt mòngkà kèní pà lúnshìe ma. Mòngkà nø gǿ vrv̀m kà shǿn ngut we jórnònggùn v̄le. Emau tvrà taq kàngpè Yesuí ang coqcv́n pèní svng shànshér kàru taq Yesu dìlv́m tvrà shvngøt nò kvt kàngpè Yesu svng angní lvngàí mvshv́l bǿà. Luka 24 tut 32 ciq. Wervtnø mòngkà nø gǿ vrv̀m nøt mvcø̀n svng kà shø̀ne. Mvcø̀n kèní dèní wa kàngpè svng mvshv́l lúnshìe. Yesu nø dèní høq gǿ vrv̀m svng mvcø̀n ku kèní pvlàcè taq kà shø̀n we íe. Wedø ku taqkèní vdè nø vdè svng mòngkàí wedø nàtá nì we íe. Vshø̀m, mòngkàí dèní nøngmaq svng pàwá dvzv́re ma? Vnvm vchvng rìé, mvtú mvnggá tiq lòng rvt nøngmaq lvpat svng mòngkàí dètúìe. Kàshvgøp 1 tut 5 ciq taq zitnøt vl svng nø mòngkà svng tá lú nòe. Téwa cv̄nshì lúne wae. Nøngmaqí táì we taqkèní 90 yakainung, mini 95 yakainung høq nø vnáìe wae. Nøt taq ríì we, gomvcì taq mvzø ngì we nø 5 yakainung, 10 yakainung wa íe. Wervt vdè nø vdè mòngkà svng rø ràe. Pvlàcè taq kv́mnøt taqkèní vjú rø nì sórí røshì ràe. Vrá nø cv̄nshì ràe. Nøngmaq røì we 70 yakainung nø vnáìe. Dindán rì, Sunday school rì taq mòngkà svng cv̄nshì ràe. Mvsøng bok gvlshì nø cv̄nshì ràe. Mvsøngshì ràe. Vrá tiq pv̀n nø nøt taq rí ràe. Nøt taq èríò kvt zǿmdv̀ng rvtø̀ taq vdè dvpvt gvzà vjú vl we íe. Lv̀ngdø̀m taq nø dvdvm dvdø nø rvwv̄n ràe. Shvgùn zàywà svrarì nø vyáng yaqdø̀ng gvray mòngkà svng dvdá mò nø v̄le wae. Shvgùn zàywà 1 tut 2 ciq gvray mòngkà svng dvdvm dvdø we vsvng nø ìshøt ìgv̀n lúne wae. Wervt vnvm vchvng rìé, darì Josia koqkv́m bàn taq vmv́ng yà ngì we shànshér kàru dvrá bokrì, Moshi dvrá bok vrá yv́ng lún lá lú nò nø koqkv́m pè kèní bashà cèrì høq nøt língshì nø gvray lap svng vwv́ngshì yà ngì. Wepadø dèni nøngmaq shvngø̀mrérì, nøngmaq rvcv́ngcèrì gø shànshér kàruò vmíng vkv́ng vdè dvpvt vjú vl we tvràrì, nøngmaq lvpat taq mòngkà svng rølv́m, cv̄nshìlv́m, tāshìlv́m, nøt taq rílv́m nvng dvdvm dvdø we vl rà lòng íe. Yadø wáshàì kvt koqkv́m Josia bàn taq Israel dvcìcèrì gvray dang taq vshv́rshì nø vdoq vdv́ngshì yà ngì dø, dèni nøngmaq vdòng taq gø vdoq vdv́ngshìlv́m wàí shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.